Au nombre de 106 marchaient les gens de pied. L'histoire était dédaigner ces braves, mais il sied de nommer par leur nom, qu'ils soient nobles ou vulgaires, tous ceux qui furent chefs en cette illustre guerre, et de dire la race et le poil des chevaux, ne pouvant, au récit de leurs communs travaux, ranger en même lieu que des bêtes de somme, ces vaillants serviteurs de tout bon gentilhomme. Voici 62 cavaliers hidalgo chevauchent, par le sang et la bravoure égaux, autour des plis d'azur de la royale enseigne, auprès du château d'or le pâle de gueule saigne, et que brandit, suivant le chroniqueur Xérès, le fougueux Gabriel de Roja, l'alferès, dont le pourpoint de cuir brodé de cantilles est gaufré du royal écu des deux Castilles, et qui porte sa toque en velours d'Aragon, un Saint-Michel d'argent terrassant le dragon. Sa main ferme retient ce fameux cheval pie, qui s'illustra depuis son carbajal limpie. Cet andalou de race arabe et mal dompté, qui marche en se cabrant son mort ensanglanté, et de son dur sabot fait jaillir l'étincelle, peut dépasser, ayant son cavalier en selle, le trait le plus vibrant que saurait décocher, du nerf le mieux tondu, le plus vaillant archer. Alentour de l'enseigne, en bon ordre se groupe, poudroyant au soleil, tout le gros de la troupe. C'est Juan de la Torre, Cristobal Peralta, dont la devise est fière, Adsum Peralta, le Borg Domingo de Serralus, Alonze de Molina, très brun sous son casque de bronze, et François de Cuela, gentilhomme andalou, qui chassait les Indiens comme on force des loups. Mais maintenant qui, parmi les seigneurs de Valence, était en haut renom pour manier la lance. Ils s'alignent, réglant le pas de leurs chevaux, après le train suivi par leurs deux chefs rivaux. Del Barco qui, fameux chercheur de terre neuve, avec Orellan a descendu les grands fleuves, et Juan de Saceldo qui, fils d'un noble sang, quoique sans barbe encore, galope au premier rang. Derrière, tout mari de marcher sur leurs pieds, viennent les démonter, les estropier. Juan Fares, piquant 20 carreaux d'arbalète, le vieux roi fourbu qui bronche et qui halète. Ribert l'accompagne et laisse à l'abandon, errer distraitement la bride et le bridon, au col de son bec brun qui boite d'un air morne, s'étend, faute de fer, usé toute la corne. Avec ses pauvres gens marche donc Pedre et Halcon, lequel en son écu porte d'or le faucon, de sable, grioté, chaperonné de gueule. Ce vieux seigneur jadis avait tourné les meules, dans Grenade, du temps qu'il était prisonnier, des mécréants. Ce fut un bon pertuisanier. Sous cette brave escorte, au trot de leurs deux mules, fort pacifiquement s'en vont les deux émules. Requelme, le premier, comme tout bon contador, reste silencieux, car le silence est d'or. Quant au licencié, Gilles Tellez, le notaire, il dresse en son esprit le futur inventaire, tout prêt à prélever, au taux juste et légal, la part des cavaliers, après le compte royal. Or, quelques fourrageurs restés sur les derrières, pour rejoindre leur rang, malgré les fondrières, leurs chevaux lancés ayant rendu la main, et bravant le vertige et brûlant le chemin, par le montagne à pic descendaient ventre à terre. Leur galop furieux fait un bruit de tonnerre. Les voici, Bridodon, le sang aux éperons, dans la foule effarée, au milieu des jurons, des tumultes, des cris, des appels à l'alcade. Il débouche. Le chef de cette cavalcade, qui, d'aspect arrogant et vêtu de brocart, tandis que son cheval fait un terrible écart, c'est lui Alvar de Paz, qui devant lui se range, en balayant la terre avec sa plume orange. C'est autre que Fernand, l'aîné, le plus hautain, des Pizzas, suivi de Juan et de Martin, qu'on dit d'Alcantara, leur frère par le ventre. Briciano qui, depuis, se fit clair et fut chantre, à Lima, n'étant pas très habile écuyer, dans cette course folle a perdu l'étrier, et, voyant ses amis déjà loin, se dépêche, et pique sa jument couleur de fleurs de pêche. Le brave Antonio galope à son côté, il porte avec orgueil sa noble pauvreté, car, s'il a pour tout bien l'épée et la rondache, son cimier héraldique est ceint de feuilles d'ache, qui couronnent l'écu des ducs de Carillon. Il passe, soulevant un poudreux tourbillon. À leurs cris,
un seigneur, dessus de l'avant-garde, s'arrête et, retournant son cheval, les regarde. Il monte un genet blanc dont le caparaçon est rouge, et pour mieux voir se penche sur l'arçon. C'est le futur vainqueur de Popayan. Sa taille est faite pour vêtir le harnois de bataille. Beau comme un Galahad et fier comme un César, il marche en tête, ayant pour nom Benalcazar. Près d'Areste, voici venir le bon Pilade. Très basané, le chef coiffé de la salade, il rêve, enveloppé dans son large manteau. C'est le vaillant soldat Hernando de Soto qui, rude explorateur de la zone torride, découvrira plus tard l'éclatante Floride et le père des eaux, le vieux Méchassébé. Cet autre qui, casqué d'un morion bombé, boucle au cuir du jambard la lourde pertuisane, en flattant de la voix sa jument alésane. C'est l'aventurier grec Pedro de Candia, lequel, ayant brûlé 10 villes, dédia, pour expier ses feux, 10 lampes à la Vierge. Il regarde, au sommet dangereux de la berge, caracolé l'ardent Gonzalo Pizarro, qui depuis, à Lima, par la main du bourreau, ainsi que Carbachal, eut la tête branchée sur le gibet, après qu'elle eût été tranchée, aux yeux des cavaliers qui, séduits par son nom, dans Cusco, révolté au cerf, son pennon. Mais lui, bien qu'à son roi déloyal et rebelle, étant bon hidalgo, fit une mort très belle. À quelques pas, l'épée et le rosaire au flanc, portant sur le long pli de son vêtement blanc, un scapulaire noir par-dessus le cilice, dont il meurtrit sa chair et dompte sa malice, chevauche saintement l'ennemi des faux dieux. Le très savant et très miséricordieux, moine dominicain, frère Vincent de Valverde, qui, tremblant qu'à jamais leur âme ne se perde, et pour l'éternité ne brûle dans l'enfer, fit périr des milliers de païens par le fer, et les autodafés et la hache et la corde, confiant que Jésus, en sa miséricorde, doux rémunérateur de son pied dessein, recevrait ses martyrs ignorants dans son sein. Enfin, les précédents de 10 longueurs de var, et le premier de tous, marche François Pizarre. Sa cape, dont le vent dérange les plis, laisse entrevoir le côte et les brassards polis. Car, seul parmi ces gens, portant de fortes races, qui tous avaient quitté l'acier pour la cuirasse, de coton, il gardait, sous l'ardeur du cancer, sans en paraître las, son vêtement de fer. Son barbe, cordouan, rétif, faisait des voltes et hennissait, et lui, châtiant ses révoltes, laissait parfois sonner contre ses flancs trop prompts les molettes d'argent de ses lourds éperons, mais sans plus s'émouvoir qu'un cavalier de pierre, immobile et dardant de sa sombre paupière, l'insoutenable éclat de ses yeux de gerfaut. Son cœur aussi portait l'armure sans défaut, qu'ici au conquérant, et, simple capitaine, il caressait déjà dans son âme hautaine l'espoir vertigineux de faire, tôt ou tard, un manteau d'empereur des langes du bâtard.